Merci Jésus. Danke, Jesus. Merci Jésus. Sag noch einmal Danke, Dis Jesus. encore une fois, merci Jésus. Sag Danke, Dis Jesus. merci Jésus. Jesus. Wenn du heute leben darfst, Si tu peux vivre aujourd'hui, weil Gott noch nicht Nein gesagt c'est hat parce zu que Dieu n'a dir. pas encore dit non. Aber was, wenn Gott jetzt gesagt hätte, steh nicht mehr auf? Mais si Dieu aurait dit ne te lève pas, Wer wärst du heute? qui serais-tu aujourd'hui? Wo wärst du Où heute? serais-tu aujourd'hui? Und was wären deine letzten Erinnerungen über dein Et Leben? quels seront les derniers souvenirs sur ta vie? Wie können wir sagen, dass wir das Ebenbild Gottes sind? Comment est-ce qu'on peut dire qu'on est à la ressemblance de Dieu, Aber die Menschen, die Gott nicht kennen, sehen uns an mais que les gens qui ne connaissent pas Dieu nous und regardent fragen sich, hast du wirklich Gott? et ils se posent des questions, est-ce que réellement tu as Dieu? Wie können wir sagen, dass wir das Ebenbild Gottes sind? Comment est-ce qu'on peut dire qu'on est créé à l'image de Dieu, Aber wir vertrauen nicht darauf, dass Gott einen riesen Plan mit uns hat. mais on n'a pas confiance que Dieu a un grand plan pour nous? Gibt es hier Botschafter Christi in Est-ce diesem qu'il y a Haus? des messagers de Christ en ce lieu? Ich habe gefragt, ob es J'ai Menschen gibt, posé la die hier question, sind, est-ce qu'il y a des hommes ici um das Reich Gottes zu reflektieren. pour refléter le royaume des Ich cieux? habe gefragt, ob es Menschen gibt, J'ai posé la question s'il y a des hommes die das Wort Gottes verkündigen wollen durch Taten. qui veulent proclamer la parole de Dieu par leurs actions. Wir haben lang genug gepredigt, Gemeinde. On a longtemps prêché, Es ist Zeit, dass man sieht, dass Christus in dir mais lebt. il est temps qu'on puisse voir que Halleluja. Christ vit en toi. Klatsch noch Amen. einmal für den König der Könige. On va applaudir encore pour le Oh, roi des klatsch rois. noch einmal lauter für den König Applaudis der encore fort pour Könige. le roi des rois. He's the King. Halleluja. Oh, yes. Halleluja. Merci, Seigneur. Ich liebe diesen Gott. Wir wechseln gerade. Gemeinde, wir dürfen uns setzen im Namen des Herrn. Nous pouvons nous asseoir. Ich liebe diesen Gott, J'aime ce Dieu. weil mit ihm ist nichts unmöglich. Parce qu'avec lui, il n'y a rien qui est impossible. Und vor allen Dingen, was ich an Jesus so sehr liebe, Et surtout, ce que j'aime bien en notre Jésus, dass einen Plan hat mit uns. c'est qu'il a un plan avec nous. Und dieser Plan, Et ce plan, der geht durch diese Tür hinaus. ça dépasse même cette porte. Das ist die Gemeinde Gottes. Ça, c'est l'église de Dieu. Aber glaubst du daran, Mais est-ce que tu crois en cela? dass der Plan Gottes für dein Leben vielleicht gar nicht in diesem Gebäude ist? Que le plan de Dieu pour ta vie n'est peut-être pas dans cette église, Da draußen, da wo die sind, die Gott noch nicht kennen. mais à l'extérieur, là où est-ce que les gens ne connaissent pas encore In Dieu. deiner Uni, in deinem Beruf, Dans tes études, dans ton in deiner travail, Nachbarschaft. même dans où est-ce que tu habites. Da wollen wir Jesus sehen durch C'est dich. là que nous voulons voir Jésus au Halleluja. travers de toi. Sind wir nicht müde, immer zu lesen, Jeremia hat gesagt und Jesaja hatte gesagt. Aber können wir nicht mal sagen, okay, Keren hatte gesagt, Christ hatte gesagt, Amen, Bruder amen, Thomas hatte amen. gesagt. Est-ce que nous ne sommes pas fatigués de toujours dire que Jérémie a dit, mais plutôt dire encore que la sœur Keren a dit, le frère Thomas a dit. Es ist Zeit, dass wir auf ein neues Level gehen. C'est le temps est arrivé que nous puissions arriver à un nouveau niveau. Und deswegen freue ich mich, dass wir heute weitermachen mit dem zweiten Teil unserer Lehre, die wir letzte Woche angefangen Et haben. c'est pour ça que je suis dans la joie de continuer avec le thème que nous avons commencé. Ich hoffe, jeder kann das gut sehen. J'espère que tout le monde peut voir. Heute gibt es kein nächste Folie, bitte. Ich bin sehr dankbar dafür. Danke, Pastor. So, aber jetzt geht es nicht weiter. Richtung Beamer? Richtung Laptop. Okay. Der hat eigentlich gerade weitergemacht, aber... Mediateam, könnt ihr mal eine Folie weitermachen? Ich gucke mal, ob es dann weitergeht. Nochmal eins. Oder das ist die falsche Richtung gewesen. Okay. Okay. Ja, Technik und Frauen. Ich bitte das zu Les entschuldigen, femmes avec les techniques. aber wir kriegen das schon irgendwie hin. Ich glaube jetzt, Je pense que maintenant, nee, c'est- immer noch nicht. So. Jetzt hoffe ich, dass es klappt. Nee.
Also ich zeige jetzt eigentlich in die richtige Richtung, aber es tut sich nichts. Ja, okay, dann müsst ihr mir doch nochmal helfen. Alles klar, gut, dann fangen wir jetzt an. Nous allons commencer. Letzte Woche hatten wir gelernt, dass wenn wir uns verändern wollen, La semaine passée, nous avons appris que si nous voulons changer, eine Veränderung immer aus 2 Komponenten minimal besteht. un changement est encore réparti encore de 2 composants. Das heißt, du musst an erster Stelle erstmal die Erkenntnis darüber kriegen. Donc, tu dois d'abord avoir la connaissance. Und wenn du dann weißt, was du zu tun hast, musst du auch aktiv in die Umsetzung Et gehen. si tu sais ce que tu dois faire, tu dois être actif. Halleluja. Amen. Erst dann kannst du sagen, okay, etwas hat sich in meinem Leben verändert. Et c'est à partir de ce moment-là que tu peux dire quelque chose a changé dans ma vie. Wir haben darüber gelernt, was wir machen müssen theoretisch und deswegen müssen wir heute noch einmal in die Praxis gehen. Nous avons déjà appris ce que nous devons encore faire de la théorie et aujourd'hui, on va aller de la praxis. Nächste La Folie pratique. bitte. Die Zusammenfassung von letzten Mal war, Récapituler le résumé de tout ce qu'on avait parlé. dass Gott wirklich möchte, dass wir von Level zu Level kommen. C'est que Dieu veut vraiment que nous puissions aller de niveau en niveau. Das ist nämlich ein Problem, was schon bei uns Christen fest verankert ist. Et c'est déjà un problème qui est vraiment assis en nous. Wir denken, Gott möchte uns nur in der Gemeinde sehen und in Dingen, die geistlicher Natur sind. Aber Et das ist falsch. nous croyons que seulement que le Seigneur veut nous voir dans les choses spirituelles. Mich hatte jemand aus der Gemeinde gefragt, Schwester Grace, wie kann ich denn kombinieren, dass ich eigentlich zur Uni gehe, aber ich möchte ja auch im Gebet nicht nachlässig werden. Et il y a une sœur qui m'a demandé comment est-ce que je peux faire pour aller aux études et rester aussi dans la prière. Und ich gab dieser Person die Geschichte von Tabitha Dorcas Et l'histoire de Tabitha und die Geschichte von Paulus. et l'histoire de Paul, Das sind 2 Menschen, die von Gott berufen sind, etwas Großes zu tun. c'est 2 personnes qui ont été appelées de faire quelque chose de grandiose pour Dieu. Aber Tabitha Dorcas war eine Schneiderin. Das, was wir heute als Designerin bezeichnen würden, oder? Et Tabitha Dorcas était encore une couturière et c'est comme une couturière qu'on peut dire aujourd'hui. Aber als sie gestorben ist, das war so ein großer Impact auf die Gemeinde Gottes, dass sie zu Petrus gesagt haben, du musst sie wieder zum Leben erwecken. Et quand elle est morte, encore ça a Alléluia. impacté encore l'Église et ils ont dit encore à l'homme de Dieu de pouvoir la faire revenir dans la vie. Ich glaube, sie war nicht nur eine Frau, die Klamotten designt hat, die hatte eine Ausstrahlung. Vielleicht bist du da hingekommen und sie hat dir ein Wort gegeben, wo du dachtest, Tabitha, du bist Je ne pense einzigartig. pas qu'elle était seulement une couturière, mais elle était aussi, elle rayonnait aussi et que sûrement les gens venaient vers elle et se posaient des questions. Und wir sind Sklaven in einem mentalen Gefängnis zu denken, Gott sieht mich nur in der Gemeinde. Et nous sommes encore enfermés dans nos esprits de dire que Dieu nous appelle seulement dans l'Église. Du hast gewisse Gaben, die kannst du vielleicht gar nicht in der Gemeinde einsetzen. Tu as peut-être certains dons que tu ne peux pas seulement le mettre en valeur à l'Église. Aber du traust dich nicht, nach vorne zu gehen und zu sagen, hey, ich bin Christ, aber ich kann auch das gut tun. Mais tu n'as Halleluja. pas ce courage de dire encore que je suis chrétien, mais je peux aussi faire ceci très bien. Deswegen, du kannst nicht von Level zu Level gehen, wenn du erstmal nicht akzeptierst, dass Gott für dich ein höheres Level hat. Donc tu ne peux pas aller encore de niveau en niveau si tu n'acceptes pas que Dieu il peut t'amener là au-delà. Weil unsere Gedanken sind in der Lage, uns selber zu limitieren. Parce que c'est nos pensées qui nous limitent. Was sind Depressionen? Quelles que c'est les dépressions? Stimmen in deinem Kopf, C'est des voix dans ton esprit die dir sagen, das kannst du nicht, du bist doof, das ist nichts für dich. qui te disent encore que tu ne peux pas faire ceci, tu es trop bête. Aber du kannst hier sitzen und Depressionen haben und wir alle wissen gar nicht, dass du Depressionen hast. Mais tu peux t'asseoir ici et tu es dépressif, mais nous, on ne peut pas savoir que tu es dépressif. Deswegen bete dafür, dass Gott deine Gedanken verändert. C'est pour cela, prie afin que Dieu puisse encore renouveler tes pensées. Und akzeptiere, dass er einen großen Plan für dich hat. Et accepte encore qu'il a un grand plan pour toi. Halleluja. Amen. Dann haben wir auch noch gelernt, dass es aber wichtig ist, dass wenn Gott uns aufs nächste Level bringt, Et nous avons encore appris que c'est aussi important, si Dieu nous ramène dans un autre niveau, dass wir einen Charakter haben müssen und gewisse Eigenschaften, que nous devons encore avoir certaines encore caractères die die Salbung Gottes stabilisieren. qui peut encore stabiliser encore l'onction de Dieu. Weil du kannst die Salbung Gottes haben. Parce que tu peux avoir l'onction de Dieu, Aber wenn du auf dem Weg mit Gott mais si dans ton chemin avec le Seigneur, gewisse Skills, wie die Welt es sagt, nicht hast, tu n'as pas certaines capacités comme le monde dit, dann wirst du fallen. tu vas tomber. Und wenn du fällst, verlässt du das Wort Gottes. Et quand tu tombes, tu abandonnes la parole de Dieu. Das heißt, die Leute werden dann sagen, oh, war Gott nicht mit dir? Et le monde dira que Dieu n'était pas avec toi. Bist du nicht von Level zu Level gegangen? Tu n'es pas allé encore de gloire en gloire. Hast du nicht Gott Zeugnis gegeben? Tu n'as pas donné encore témoignage. Doch,
Si, Aber das Problem, mais le problème, es gab gewisse Dinge, die Gott in dir bauen wollte, il y avait encore certaines capacités que Dieu voulait encore te former, die sich aber nicht gefestigt hatten. qui n'étaient pas encore bien affermies. Und das Schöne ist an der Bibel, Et ce qui est encore bien avec la parole, Gott hat für alles im Leben ein Beispiel. Dieu a un exemple pour chaque chose. Diese dans la Bibel vie. hat er uns hinterlassen als Vermächtnis. Et il nous a laissé encore cette parole encore comme promesse. Dass wenn du denkst so, okay, wie soll ich diese Situation tun, schau da rein. Et quand tu es en train de penser comment est-ce que tu vas résoudre un problème, tu peux regarder à la parole. Und du wirst eine Antwort bekommen, was du auf dein Leben adaptieren kannst. Et tu Halleluja. pourras encore trouver une réponse que tu pourras adapter sur ta vie. Wisst ihr, diese Lehre ist nicht für Leute, die einfach gekommen sind, um zu kommen. Mais cet enseignement n'est pas seulement venu pour ceux-là. Nicht jeder studiert Medizin. Ce n'est pas tout le monde qui apprend la médecine. Nicht jeder studiert Jura. Ce n'est pas tout le monde qui apprend encore les lois. Weil es einfach gewisse Sachen sind, das ist so ein großer Baggage und nicht jeder hat die Kapazität dafür. Parce que c'est encore beaucoup de travail et que ce n'est pas tout le monde qui a cette capacité-là Um es auf das Geistliche zu übertragen. pour encore le transmettre avec l'esprit. Diese Lehre hat das Potenzial, dein Leben auf ein neues Niveau zu bringen. Et cet enseignement encore a le potentiel de te ramener dans un autre niveau de ta vie. Und mit aller Demut, ich sage das nicht, weil ich es predige, Et je le dis encore avec toute humilité parce que c'est moi qui le prêche, sondern weil du etwas tun musst danach, um in die Umsetzung zu kommen. mais parce que tu dois faire quelque chose pour arriver encore à l'œuvre. Deswegen sage ich, sei ab jetzt konzentriert. Wenn wir jetzt auf die nächste Folie gehen, C'est pour cela, à partir de maintenant, sois encore concentré. sag deinem Nachbarn, lenk mich nicht ab. Dis encore à ton prochain, ne me dérange pas. Sag deinem Nachbarn, Dis à ton prochain, ich gehe auf das nächste Level. Entweder kommst du mit oder du bleibst. j'avance à un autre niveau. Soit tu viens Halleluja. avec moi ou bien tu restes. Klatsch mal für euch selber. Applaudis pour vous-même. Amen. Gut, wir gehen zu unserem ersten Bibelabschnitt. Nous prenons notre premier verset. Heute erfahren wir, wie haben die Jünger es geschafft, auf ein nächstes Level zu kommen. Aujourd'hui, nous allons apprendre comment est-ce que les disciples avaient encore appris à pouvoir aller à un autre niveau. Deswegen lesen wir die Bibel in Johannes Kapitel 21. C'est pour ça que nous lisons encore dans Jean chapitre 21. Das wird ein bisschen ein längerer Abschnitt sein. Ça va peut-être être long, Aber Menschen, die auf das nächste Level gehen wollen, sind Menschen, die lesen. mais ceux-là qui veulent avancer, aller dans notre niveau, c'est ceux-là qui Es ist lisent. ganz wichtig, sich anzueignen, Bücher zu lesen. C'est important encore d'apprendre à lire des livres. In Englisch gibt es einen Satz, wo man sagt, Leaders are readers. Das heißt, Menschen, die leiten wollen, sind Menschen, die sich Wissen En aneignen. anglais, il y a encore Ganz ce wichtig. slogan, on dit encore ceux-là qui veulent être des leaders, c'est ceux-là qui lisent. Johannes 21. Jean 21. Wir lesen ab Vers 1 bis Vers 14. Nous lisons à partir de verset 1 jusqu'à 14. Danach offenbarte sich Jesus den Jüngern wiederum am See von Tiberias. Er offenbarte sich aber so. Es waren beisammen Simon Petrus und Thomas, der Zwilling genannt wird, und Nathanael von Kana in Galiläa und die Söhne des Zebedäus und zwei andere von seinen Jüngern. Simon Petrus spricht zu ihnen, ich gehe fischen. Sie sprechen zu ihm, so kommen wir auch mit dir. Da gingen sie hinaus und stiegen sogleich in das Schiff, und in jener Nacht fingen sie nichts. Als es aber schon Morgen geworden war, stand Jesus am Ufer, doch wussten die Jünger nicht, dass es Jesus war. Da spricht Jesus zu ihnen, Kinder, habt ihr nichts zu essen? Sie antworteten ihm, nein. Er aber sprach zu ihnen, werft das Netz auf der rechten Seite des Schiffes aus, so werdet ihr finden. Da warfen sie es aus und konnten es nicht mehr einziehen, wegen der Menge der Fische. Da spricht der Jünger, den Jesus lieb hatte, zu Simon Petrus, es ist der Herr. Als nun Simon Petrus hörte, dass es der Herr sei, gürtete er das Obergewand um sich, denn er war nur im Untergewand und warf sich in den See. Die anderen Jünger aber kamen mit dem Schiff, denn sie waren nicht fern vom Land, sondern etwa 200 Ellen weit und zogen das Netz mit den Fischen nach. Wie sie nun ans Land gestiegen waren, sahen sie ein Kohlenfeuer am Boden und einen Fisch darauf liegen und Brot. Jesus spricht zu ihnen, bringt her von den Fischen, die ihr jetzt gefangen habt. Simon Petrus stieg hinein und zog das Netz auf das Land, voll großer Fische. 153. Und obwohl es so viele waren, zerriss doch das Netz nicht. Jesus spricht zu ihnen, kommt zum Frühstück. Aber keiner der Jünger wagte ihn zu fragen, wer bist du? Denn sie wussten, dass es der Herr war. Da kommt Jesus und nimmt das Brot und gibt es ihnen und ebenso den Fisch.
Das war schon das 3. Mal, dass Jesus seinen Jüngern offenbarte, nachdem er aus den Toten auferweckt war. Amen. Ein sehr interessanter Abschnitt. C'est un verset très intéressant, Aber eigentlich können wir alles vergessen, was da steht. mais nous pouvons oublier tout ce qui est écrit, Außer einen Satz. Deswegen gehen wir auf die nächste Folie. mais pas une phrase. Ich glaube, wir haben das schon oft gelesen, aber ich glaube, vielleicht ist uns noch nie aufgefallen, dass die Bibel hier etwas benennt. Je pense que nous avons souvent lu cela, mais nous n'avons pas fait attention à ce que la parole nous dit. In Johannes 21 ist Jesus kurz davor, in das Himmelreich zu gehen. Ici, Dieu est prêt à monter, Jésus-Christ est prêt à monter au ciel. Und das Wort Gottes sagt uns, er offenbarte sich wieder den Jüngern, aber diesmal offenbarte er sich auf eine andere Art. Et ici, la parole nous dit que Jésus se montra encore aux disciples, mais il se montra d'une autre manière. Wieso ist es so wichtig, dass der Autor dieses Buches, in dem Fall Johannes, uns darauf aufmerksam macht? Et pourquoi est-ce que c'est important ici que l'auteur il nous met en que nous soyons attentifs encore à une chose? Dass es nicht das erste Mal ist, dass C'est Jesus pas la première fois que Jésus mit den Jüngern an diesem See eine Begegnung hatte. avait encore une rencontre avec les disciples au bord de cette Jesus rivière. hatte schon mal eine Begegnung genau mit diesen Menschen an diesem Ort. Il avait déjà une rencontre avec les mêmes personnes au bord de la mer. Aber diesmal hatte Jesus eine andere Message für sie. Mais cette fois-ci, il Alléluia. avait un autre message pour eux. Wir kommen jeden Sonntag in die Gemeinde. Nous venons chaque dimanche à l'église. Es ist der Ort, den wir kennen, unser gewohntes Umfeld, unser Zuhause, oder? C'est l'endroit que nous connaissons, c'est comme une maison que nous connaissons. Manche von uns glauben sogar daran, dass es hier eine andere Salbung gibt als zu Hause. Et d'autres pensent même qu'ici, il y a une autre onction qu'à la maison. Und ich glaube auch, dass das stimmt, denn das ist das Haus Gottes, was Gott erwählt hat. Et moi, je crois que c'est vrai, parce que c'est la maison que Dieu a choisie. Aber Mais, viele verändern sich trotzdem nicht. mais beaucoup ne se transforment pas. Derselbe Ort, Le même lieu, derselbe Jesus, le même Jésus, dieselben Jünger, les mêmes disciples, aber no change. mais pas de changement. Wie kann das sein? Mais comment est-ce que c'est possible? Die Bibel sagt hier, er offenbarte sich den La Jüngern. Bible nous dit que Jésus se montra encore aux disciples. Die erste Begegnung, die sie an diesem See hatten, das war in Lukas 5, 1 bis 11. Le premier rencontre que vous avez encore, c'est encore dans Luc 5, 5 11. à 11. Aber das Interessante an diesem Abschnitt ist, in meiner Bibel steht die Berufung der Jünger, die erste Berufung der Jünger. Ici, chez moi, il est écrit le premier appel des disciples. Das ist dieser Abschnitt, ne, wo die nichts gefangen hatten und Jesus dann sagt, hey, werft das Netz nochmal aus und die kommen mit so vielen Fischen zurück. Et c'est le verset que nous connaissons bien où ils avaient encore essayé de pêcher, ils n'ont pas eu le poisson et ils sont revenus avec beaucoup de poissons. Und Petrus sieht das und sagt, oh mein Gott, dieser Mensch ist nicht ein Mensch. Et Pierre voit cela et dit que, oh mon Dieu, cet homme n'est pas simplement un homme. Und Jesus ruft ihn und sagt, ab jetzt wirst du nicht mehr Fische fischen, sondern du wirst jetzt Menschenfischer Et sein. Jésus lui dit que tu seras plus pêcheur encore de poissons, mais pêcheur d'hommes. Das war der Beginn derer Berufung. Et c'était le commencement de l'appel. Aber in all der Zeit zwischen Lukas 5, 1 bis 11, bis jetzt in Johannes, was ist da passiert? Mais qu'est-ce qui s'est passé depuis Luc 5, 21 jusqu'à Jean? Und deswegen gehen wir auf die nächste Folie, bitte, liebes Mediateam. C'est pour cela que nous avançons avec l'autre. Das wollen wir uns wirklich näher angucken. Nous voulons encore voir encore de près. Wenn etwas am selben Ort geschieht, Si quelque chose se passe encore dans le même lieu, es aber nur einen Unterschied gibt, mais il n'y a qu'une seule différence, dann ist es wichtig zu analysieren, was ist passiert. alors c'est important d'analyser qu'est-ce qu'il s'est passé. Und so passiert es auch in der Wissenschaft. Et c'est comme ça aussi dans les sciences. Wenn die verschiedene Sachen probieren und untersuchen Quand ils essayent plusieurs choses und auf einmal merken die, okay, es ist dasselbe Mittel, aber es hat zu einem anderen Resultat geführt. et ils constatent encore que c'est les mêmes éléments qu'ils ont utilisés, mais ça a pris un résultat. Vielleicht war es eine andere Dosis Peut-être il y avait encore une autre dose. oder es war ein anderer Arzt dahinter mit Ou einem bien, anderen il Wissen y avait un autre docteur qui était derrière oder cela, es war avec ein une autre anderes connaissance. Klima. Ou bien il y avait un autre climat. Aber es muss etwas geschehen, damit du ein anderes Resultat hast.
Mais quelque chose se passait afin que tu puisses avoir encore un autre résultat. Du willst auf das nächste Level mit deinem Leben. Tu veux arriver à un autre niveau de ta Dann vie. komm nicht mehr in die Gemeinde, immer nur um zu kommen, Alors ne viens pas seulement à l'église pour venir, sondern komm, weil du glaubst, dass jede Begegnung an jedem Sonntag etwas anderes für dich hat. mais viens parce que Halleluja. tu crois que chaque dimanche, il y a une nouvelle rencontre. Komm nicht immer zu Jesus, Ne viens pas seulement, c'est Jésus, als wäre es ein Standard. comme si c'était quelque chose de pareil, Selbstverständlich. de simple. C'est- Och, ich kenne doch normal. jetzt die Hoffnung. Ah, je connais juste espoir. Es ist doch immer derselbe Ablauf. C'est le même déroulement. Aber in diesem Text steht, Mais dans ce texte, il est écrit, nicht Jesus sprach, c'est pas Jésus qui a parlé, offenbarte sich. mais il s'est montré. Offenbarte sich Il den s'est Jüngern. montré aux Il s'est disciples. révélé. Il s'est révélé, pas mieux. Das heißt, eine Offenbarung hat eine ganz andere Tiefe als nur ein Wort. Ça veut dire que se montrer ou se révéler, ça a une autre profondeur Die que la Jünger parole. machten das, was sie immer tun. Die haben gesagt, hey, Petrus hat gesagt, ich gehe fischen. Die anderen haben gesagt, ja, komm, ich gehe auch. Obwohl Jesus gerade gestorben war, ne? Et il faisait la même chose que comme il faisait d'habitude, pourtant que Jésus-Christ était déjà mort. Die dachten, okay, mein Gott ist nicht mehr da, unser Meister ist nicht mehr da. Let's go back to the old. Il se disait que non, notre maître n'est plus là, alors on revient encore en arrière. Aber es geschah etwas nach dieser Begegnung. Sie hatten noch nicht mal die Idee, dass das auf sie zukommen würde. Mais quelque chose s'est passé encore après cette rencontre. Vous n'avez plus même l'idée. Denn das ist der Unterschied zwischen beiden. Wir gehen auf die nächste Folie. On avance encore, c'est là la différence. In dem Moment, wo die Jünger einfach dachten, ja komm, wir gehen wieder zu dem, was wir immer gemacht haben, Au moment où est-ce que les disciples disent qu'on va retourner encore à ce que nous faisions avant, wussten sie nicht, dass in diesem Moment, an diesem Tag, ihre Berufung sich ändern würde. ils ne savaient pas que ce jour-là, ce moment-là, que leur destinée va changer. Du denkst vielleicht, oh, ich mache immer nur dasselbe. Tu penses parce que tu fais toujours la même chose. Wenn du aber nicht die Haltung hast, dass Gott einen Plan mit dir hat, wirst du an einem einfachen Tag verpassen, dass Gott dein Schicksal verändert. Si tu n'as pas, normal, si tu n'as pas la position, Wenn du mit dieser Haltung kommst, dass einfach si tu alles viens normal avec ist la position que tout est normal und nicht daran glaubst, dass Gott einen Plan mit dir hat, et tu ne crois pas que Dieu a un plan avec toi, wirst du nicht erkennen, dass an so einem einfachen Tag Gott dein Leben tu vas pas verändert. même savoir que même avec un jour comme simple comme ceci, que Dieu, tu peux vivre Dieu. Sie gingen wieder fischen. Et ils sont retournés à la pêche. Aber Jesus sagte, Moment, Mais Jésus dit encore, attendez, ich kann noch nicht in das Himmelreich gehen, je ne peux pas encore aller encore au royaume des cieux ohne die Jünger auf ein neues Level zu sans bringen. ramener encore les disciples à un autre niveau. Deswegen begegnete ihn an denselben Ort. C'est pour cela qu'il s'est encore rencontré, il a encore se montré dans le Aber même er lieu. offenbarte sich auf eine andere Mais Weise. il s'est révélé d'une autre manière. Das, was sich ändert, war ihre Berufung. Et ce qui avait changé, c'était encore leur appel. In Lukas 5, 1-11 Dans wurden Luc sie 5, 1 à berufen. 11, ils ont été appelés. Aber in Johannes 21, 1-14 Dans Jean 21, 1 à 14, wurden sie mandatiert. ils ont Halleluja. été mandatés. Du kannst eine Berufung haben, Tu peux avoir l'appel, aber ein Mandat zu haben, mais avoir un mandat, das ist ein ganz anderes ça c'est Level. un autre niveau. Aber sie waren sich noch nicht bewusst, das ist der Tag, Mais ils n'étaient pas encore conscients que c'était le jour an dem Gott mir die Schlüssel zum Königreich Gottes gibt auf dieser Erde. que Dieu allait les donner encore la clé sur du royaume de Dieu sur cette terre. Aber wir gehen eine Folie weiter. On continue. Es wäre viel zu einfach, wenn wir einfach sagen, Mais ça serait tellement simple si on disait alles hätte sich verändert. que tout a changé. Deswegen gebe ich euch ein zentrales Beispiel. C'est pour encore un exemple encore capital. Wir haben jetzt die Ordination in dieser Gemeinde. Nous avons bientôt l'ordination dans cette église. Eine Ordination ist eine gottesdienstliche Handlung im Christentum oder im Judentum, Une ordination, c'est encore une action encore dans l'église, dans la vie chrétienne, wo Gläubige où les croyants, durch die Handauflegung au travers de l'imposition de main, in ein geistliches Amt reingegeben qui werden. rentrent dans un mandat encore spirituel. Halleluja. Amen. Das heißt, du kannst dieses Mandat in dir tragen, Ça veut dire que tu peux porter en toi ce mandat, aber es braucht einen gewissen Moment, mais il y a besoin encore d'un certain moment wo jemand anderes, der schon gesalbt ist und berufen ist im Herrn, où une autre personne qui est déjà oint, qui a été appelée par le Seigneur, seine Hand auf dich legt. qui pose sa main sur toi. Halleluja. Amen. Nächste Folie. Aber das Komische ist, Mais ce qui est un peu bizarre, wir könnten jetzt sagen, Jesus geht jetzt in das Königreich Gottes on peut dire que Jésus est rentré dans le royaume des cieux und all die Jünger, die hier waren, et que tous les disciples qui étaient là, die Bibel nennt einige. Die Bibel nennt einige. et
La Bible cite encore certains. Nathanael war da, Nathanaël était là, Johannes, der Sohn des Jean, Zebedäus, le fils de Zébédée était là, Jakobus, der Sohn des Zebedäus, et Jacques aussi, le fils de Zébédée. Petrus war da. Pierre était là, Und die Bibel sagt sogar, Thomas war auch da. et la Bible dit ici que Thomas était là, Einige andere auch. et d'autres aussi étaient là. Die waren alle da in Lukas 5. Ils étaient tous là dans Luc 5, Alle, die genannt worden sind. tous ceux qui ont été cités. Ich glaube, der einzige war Nathanael nicht. Je pense que Nathanaël n'était pas, Aber die anderen waren in Lukas 5 an diesem Ort. mais tout le reste était dans Luc 5. Ils étaient là dans Manches le lieu. blieb beim Gewohnten. Et Manches, certains sont restés dans les habitudes, und manches hatte sich geändert. et certaines choses ou certains ont changé. Jetzt ist meine Frage, nächste Folie bitte. Maintenant, ma question est, Wo standen die Jünger Monate, Jahre nach ihrer ersten Begegnung mit Jesus am See Tiberias? à quel point se sont trouvés ces disciples après les années passées, après leur rencontre avec Jésus? Was war aus ihnen geworden? Qu'est-ce qui s'est passé avec eux? Man sagt ja, Jesus war 3,5 Jahre mit denen unterwegs und hatte sie ausgebildet, oder? Et on dit que Jésus-Christ avait 3 ans et demi avec eux et il les a formés. Und ihr seht ihr, wie die Welt die Dinge kopiert aus der Bibel? Wie lange geht eine Ausbildung? Et vous voyez comment le monde copie aussi une formation, dans ce monde dure aussi 3 ans et demi. Und wenn 3 du ans et eine demi. Ausbildung machst, Et quand tu fais une formation, dann musst du am Ende eine Prüfung bestehen, richtig? tu dois encore, après, absolver encore un examen. Erst wenn du diese Prüfung bestanden hast, Et après que tu puisses réussir cet examen, dann hast du auch die ganze Ausbildung bestanden. ça veut dire que tu as reçu la formation. Das heißt, es ist egal, wie oft du aufgestanden bist, was du alles geleistet hast. Wenn die Prüfung nicht bestanden wird, sorry. Donc, ça n'importe pas combien de temps tu t'es levé encore pour aller à la formation. Mais si tu n'as pas réussi l'examen, tu n'as pas réussi. Und ich sage euch, als Jesus denen begegnet ist, Et je vous dis, quand Jésus-Christ les a encore, s'est révélé à eux, und das ist ein Geheimnis für alle Christen, die wirklich aufs nächste Level kommen wollen. et c'est vraiment encore un secret pour tous les chrétiens qui veulent aller à un autre niveau. Gott sagt dir nicht, wann er dich prüft. Gott sagt dir nicht, wann er dich prüft. Dieu ne te dira jamais quand est-ce qu'il va encore t'éprouver. Du musst alle Zeit ready sein. Tu dois être à tout moment prêt. Bei Gott gibt es nicht, hey, Schwester Grace, in 2 Monaten geht's los. Et avec Dieu, jamais il te dira que ouais, dans 2 mois, il y aura l'examen. Gottes Prüfungen sind unvorhersehbar. Et l'examen de Dieu n'est pas à voir en Aber avance. sie kommen, Mais elle vient ob du certainement. willst oder nicht. Que tu le veuilles ou pas, Das Leben wird dich prüfen. la vie va encore t'éprouver. Und Gott wird durch diese Prüfung sehen, ob du deine Ausbildung bestanden hast oder nicht. Et Dieu va voir au travers cet examen si tu as réussi ta formation, oui ou non. Denn sie waren alle da. Parce qu'ils étaient tous là. Auch die teilweise bei der ersten Begegnung waren da. Et aussi certains de ceux qui étaient dans la première rencontre, ils étaient là. Und ich weiß nicht, ob euch auf dieser Folie auffällt, dass da auch Brüder sind. Je ne sais pas si vous remarquez qu'il y a aussi des frères qui sont là. Johannes und Jakobus waren Brüder. Jean et Jacques, ils étaient des frères. Kennt ihr diese Mutter, die gesagt hatte, Herr, ich möchte, dass meine Kinder im Reich Gottes neben dir sitzen? Et vous connaissez cette femme qui avait dit encore que Seigneur, j'aimerais bien que mes fils soient encore dans le royaume des cieux. Das waren ihre Söhne, C'était ses fils, Johannes und Jakobus. Jean et Jacques. Nächste Folie bitte. Aber in Johannes 21 stehen so viele Dinge, die so interessant sind für uns, die auf das nächste Level kommen wollen. Mais dans le livre de Jean, chapitre 21, il y a beaucoup de choses qui sont intéressantes, qui sont importantes pour nous, pour que nous puissions aller à un autre niveau. Die Bibel sagt hier in Vers 4, La Bible nous dit ici dans le verset 4. als aber schon der frühe Morgen anbrach, stand Jesus am Ufer, doch wussten die Jünger nicht, dass es Jesus war. In Vers 4, Dans le verset 4, Johannes, non? ja, Johannes 21, Le matin étant venu, Jésus se trouva sur la rivage, mais les disciples ne savaient pas que c'était Jésus. ist es nicht interessant, dass Jesus nicht nur zu irgendeiner Zeit kommt, sondern sehr früh am Morgen? Est-ce pas intéressant de voir que Jésus ne vient pas à n'importe quelle heure, mais il vient très tôt le matin? Wo sind die Christen, die es nicht schaffen, um 5 Uhr aufzustehen, um zu beten? Où sont les chrétiens qui n'arrivent pas à se réveiller à 5 heures pour prier? Ich selber habe da ganz lange mit gestruggelt. Moi-même, j'ai eu des difficultés encore. Aber wisst ihr, Gott ist kein Mensch. Mais Dieu n'est pas un homme. Es gibt gewisse Zeiten, Il y a des certains temps in denen Gott sich ganz anders offenbart. où Dieu se révèle d'une autre manière. Gott kommt nicht und spricht mit dir dann, wenn alles laut ist.
Dieu ne vient pas, il parle avec toi quand tout est très fort. Gott spricht nicht mit dir, wenn so viele Menschen um dich herum sind, die dich ablenken können. Dieu n'est pas là pour parler avec toi quand tout le monde est là autour de toi pour te Und distraire. behaltet bitte im Kopf, wenn wir jetzt hier Schritt für Schritt gehen, dass Gott, Jesus, sie auf ein neues Level bringen wollte. Und das war deren Prüfung. Et vous devez encore retenir que Dieu voulait les ramener encore à un autre niveau. Et c'était ça leur examen. Wir lesen den Text einfach so, ja, und dann war Jesus da und schon früh morgens, aber jedes Detail zählt. Nous lisons ça simplement comme ça, mais chaque détail qui est écrit, c'est important. Und als Lehrer ist es meine Aufgabe, euch dafür, wie soll ich das zu gewinnen, dass ihr die Bibel lest mit einem Auge wie ein Adler. Et moi, en tant que docteur, c'est mon devoir encore de pouvoir vous citer encore à lire la parole comme un aigle, avec des yeux. Und Comme un Jesus aigle. spricht dann zu ihnen, werft das Netz auf der rechten Seite des Bootes und ihr werdet finden, das ist in Vers 5 dann runter, Mhm. Et dans le verset 5, il dit, enfants, n'avez-vous rien à manger? Ils lui répondirent, non, je sais pas, non, ça vient. und in Vers 7 kommt jetzt dieser Moment, wo 2 von den Jüngern, die da waren, auf einmal aus dieser Geschichte hervortreten. Et alors après, dans le verset 7, il y a deux disciples qui apparaissent. Ich habe gesagt, es waren viele Jünger da, richtig? J'avais dit qu'il y avait beaucoup de disciples, Aber man nennt nur 2 von denen mit Namen. mais il n'y a que 2 qu'on cite par leur nom, Detail, en détail. Detail. Johannes und Petrus. Jean et Pierre. Johannes sagt zu ihm in Vers 7, Jean lui dit encore dans le verset 7, es ist der Herr. c'est le Seigneur. Und Simon, als das hört, Et Simon, quand il a écouté cela, zieht schnell sein Obergewand an, il portait encore son habit, son vêtement, denn war nackt. parce qu'il était nu. Und wirft sich in den See. Et il se jette encore dans la mer. Langsam, On va doucement. da ist viel passiert. Il y a beaucoup de choses qui s'est passé. Johannes, Jean, die Bibel sagte uns eben, sie erkannten nicht, dass es Jesus war, richtig? on nous dit ici que d'abord, ils n'ont pas reconnu que c'était Jésus. Aber Johannes empfängt auf einmal die Offenbarung, das ist der Herr. Mais Jean, il reçoit encore la révélation que c'est le Seigneur. Wer hat die Offenbarung geschrieben in der Bibel? Qui a écrit encore les révélations? Lauter. Wer hat die L'Apocalypse. Offenbarung geschrieben? Qui a écrit l'Apocalypse? Johannes oder C'est nicht? Jean. Der Grund, warum Johannes derjenige ist, der die Offenbarung geschrieben hat, La raison pour laquelle c'est Jean qui a écrit l'Apocalypse, ist, weil es schon Teil seiner Persönlichkeit war, Dinge, die jeder nicht so sieht, zu erkennen. parce qu'il avait encore dans sa personnalité de reconnaître certaines choses que les gens ne pouvaient pas reconnaître. Das war nicht eine besondere Salbung, die C'était hatte. pas encore une onction particulière Das qu'il war avait. auch nicht ein Modul, wo Jesus gesagt hat, Johannes, komm, dir bringe ich bei, wie man Offenbarung entschlüsselt. Nein, C'était pas un module où Jésus-Christ dit que viens, je te montre encore comment on peut décortiquer les révélations. Johannes war ein Typ, der hätte Kommissar werden können oder Detektiv. Il pouvait devenir un détective. Das war schon Teil seiner Gabe und Persönlichkeit, Dinge, die im Dunkeln sind, ans Licht zu bringen. C'était encore, ça faisait partie encore de lui, encore de pouvoir encore révéler ce qui était encore dans le noir. Halleluja. Amen. Versteht das jemand? Est-ce que vous comprenez? Kommen wir noch mit? Est-ce que nous Und- avançons ensemble? Petrus hört das, was Johannes sagt, Et Pierre écoute ce que Jean dit und wirft sich sofort ins Wasser. et il se jette directement dans la mer. Wir wissen nicht, in welcher Jahreszeit das war, Nous ne savons pas c'était encore dans quel temps, aber normalerweise ist Wasser kalt. mais normalement l'eau c'est froid. Und die Bibel sagt uns, ist geschwommen 200 Ellen. Et la Bible nous dit qu'il a encore nagé encore pendant 200 Das heißt, es ist auch noch mal eine 200 Strecke coudées. Donc c'est encore une distance. für alle, die schwimmen. Pour tous ceux-là qui nagent encore, Irgendwann kommst du an einen Punkt, wo du merkst, boah, ich kann nicht mehr. tu arrives à un moment où tu sens que tu ne peux plus arriver. Aber die Liebe, die Petrus hatte zu Jesus, Mais l'amour que Pierre avait envers Jésus, es war ihm egal, c'était pour lui pas important. wie kalt das Wasser ist, Peu importe que c'était wie froid, weit l'eau, schwimmen muss. peu importe la distance qu'il devait nager. Alles, was brauchte, war nur das Wissen, dass es der Herr war. Tout ce qu'il avait besoin de savoir, c'est que celui qui voyait, c'était le Seigneur. Wie viele von uns warten, dass die Umstände schön sind, dass die Situationen passen, dass die Menschen nett sind, bevor wir Gott dienen? Combien d'entre Halleluja! vous, nous attendons encore que les circonstances soient meilleures pour que nous puissions servir le Seigneur. Aber hatte in diesen 3,5 Jahren eine Beziehung und ein Feuer zu Jesus entwickelt. Egal was kommt, niemand konnte ihn stoppen. Mais il avait encore développé un Alléluia. certain feu pendant 3 ans et demi. Peu importe ce qui arriverait, il n'allait pas rien pouvait l'arrêter. Und wisst ihr, das ist ein Leiter. Et c'est ça un conducteur. Jemand, der bereit ist, die extra Meile zu gehen. C'est lui qui est prêt encore de faire encore plus de mètres que les Jemand, autres. der nicht darauf wartet, dass man ihm sagt, hey Petrus, kannst du mal vorschwimmen? Er geht einfach.
pas une personne qui attend qu'on puisse se dire encore de nager, mais lui, il va. Er tut es. Il le fait. Und wisst ihr, er hat noch was Interessantes getan. Mais il a encore fait une chose de particulier. Bevor er ins Wasser gefallen, wollte ich gerade sagen. Bevor er sich ins Wasser geschmissen hat, hat er sich angezogen. Avant qu'il se jette dans l'eau, il s'est habillé. Das steht dafür, dass seine Haltung zu Gott sich geändert hatte. Il est écrit encore que sa position vis-à-vis de Dieu avait changé. Er hatte eine Ehrfurcht vor Jesus. Il avait encore une crainte de Er Jésus. konnte nicht einfach mit seinem nackten Oberkörper kommen und sich vor den Meister Il ne stellen. pouvait pas encore venir encore avec sa nudité devant son maître. Aber als Jesus ihm begegnet ist, in Lukas 5, Mais quand Jésus l'a rencontré dans Luc 5, da hat er sich nicht darum gekümmert, wie er aussieht. c'était pas important pour lui comment est-ce qu'il était. Aber die Ausbildungszeit hat ihn dazu gebracht, seine Herzenshaltung vor diesem Gott zu verändern. Amen. Mais encore la formation l'a encore ramené encore de changer son cœur encore vis-à-vis de Dieu. Und auch das war schon Teil von Petrus' Charakter. Et c'était encore une partie de son caractère. Schon das war Teil seiner Persönlichkeit. Deswegen ist er auch der Leiter geworden der Gemeinde. C'était une partie de sa personnalité. C'est pas qu'il est encore devenu le conducteur de l'église. Wisst ihr, eine Berufung zu haben ist gut. Vous savez, d'avoir un appel, c'est bien. Aber ein Charakter, der diese Berufung trägt, ist für Gott wichtiger. Mais un caractère qui porte encore cet appel, c'est plus important pour le Hätte Seigneur. Petrus diese Leadership-Eigenschaften nicht gehabt, hätte Jesus ihm nicht die Gemeinde anvertraut. Nein. Si Pierre n'avait pas encore ce caractère de leader, Dieu n'allait pas l'appeler. Das heißt, du hast gewisse Dinge in dir, die dich dazu führen, auf das nächste Level zu gehen mit Gott, die wichtig sind. Ça veut dire que tu as encore certaines capacités ou bien caractères qui sont importants pour te ramener encore dans un autre niveau. Und in Vers 11 steht, da ging Simon Petrus hinauf und zog das Netz voll großer Fische, 153 auf das Land, und obwohl es so viele waren, zerriss das Netz nicht. Vers 11. Simon-Pierre monta dans la barque et tira à terre le filet plein de 153 grands poissons. Et quoi qu'il y en ait tant, le filet ne se répand point. Wisst ihr, in Lukas 5, Vous savez, dans Luc 5, die hatten so viele Fische gefangen. ils avaient encore pêché beaucoup de poissons. Die Bibel sagt, sie waren viele, die das Netz gezogen haben ans Land. Et la Bible dit qu'il y avait encore beaucoup de personnes qui tiraient encore le filet. Aber hier fragt Jesus, Mais ici, Jésus lui pose la question. ich spreche zu einer Person heute. Je parle aujourd'hui à une personne. Wenn Gott dir eine Frage stellt, Quand Dieu te pose une question, dann agiere schnell. alors agis vite. Weil manchmal stellt Gott eine Frage inmitten von vielen Menschen, Et des fois, Dieu pose une question en plein milieu de beaucoup de personnes zu sehen, ob du bereit bist, das zu tun, wofür er dich gesandt hat. pour voir si tu es prêt à faire Halleluja. ce qu'il t'a appelé de faire. Petrus hat nicht darauf gewartet, dass die anderen mit ihm gehen, um dieses Netz zu nehmen. Pierre n'a pas attendu aux autres pour pouvoir aller tirer ce filet. Er ist alleine Il gegangen est allé seul und hat das ganze Netz gezogen. et il a tiré tout le filet. Kannst du dir vorstellen, wie schwer so ein nasses Netz ist voller Fische? Est-ce que tu peux t'imaginer encore comment est-ce que c'est lourd un filet qui est encore mouillé avec beaucoup de poissons? Und wisst ihr, was Gott hier geprüft hat? Et vous savez qu'est-ce que Dieu a encore éprouvé ici? Seine menschliche Resilienz. Sa résistance. Non? Das heißt, Ja. seine mentale Kapazität, Dinge zu Kapazität. tragen, auch wenn es schwer ist. Sa capacité de porter des choses mentalement, même si c'est difficile. Seine Kapazität, Dinge zu tragen, auch wenn er alleine sie tragen muss. Sa capacité de porter certaines choses, même s'il doit le porter seul. Weil wisst ihr, die Bibel sagt uns hier an dieser Stelle, dass niemand ist in das Wasser gesprungen. Ne? Die sind alle mit dem Boot gekommen. Et la Bible nous dit seulement qu'il n'y a personne d'autre qui se fait encore dans l'eau. Seulement, ils sont allés encore avec le bateau. Petrus ist vorgeschwommen, die Et anderen kamen Pierre, mit dem Boot. il a nagé et les autres venaient avec le bateau. Du möchtest auf das nächste Level? Tu veux arriver à un autre niveau, Geh raus aus dem Boot. alors sors de Fang la an zu barque, schwimmen. commence à nager. Achte nicht darauf, wer mit dir geht. Ne regarde pas qui va encore Fang avec an toi, zu schwimmen. mais commence à nager. Weil egal wie kalt es ist, Parce que peu importe que ce soit froid, egal wie tief es ist, peu importe que c'est profond, solange dein Fokus auf den Jesus ist, der am Ufer steht, aussi longtemps que tes yeux sont fixés sur le Jésus Du qui est wirst encore ankommen. au bord, tu vas y arriver. und wenn du ankommst, Et quand tu vas arriver, wirst du nicht mit leeren Händen kommen, tu vas pas arriver les mains vides, aber du kommst mit Erfahrung, mais tu arrives avec de la connaissance, du kommst mit Weisheit, tu arrives avec la sagesse, du kommst mit tu Charakter, arrives avec un caractère, du kommst mit Geduld, tu arrives avec la patience, mit den Früchten des Heiligen avec les Geistes, fruits du Saint-Esprit. weil wer schwimmt, Parce que celui qui nage, der baut seine Muskeln auf. il est en train de former ses Wer aber im muscles. Boot sitzt, Mais celui qui reste dans la der ist barque, von anderen abhängig, il dépend des autres, auch von dem Wasser abhängig, même aussi de l'eau. weil
Weil wenn das Wasser nicht dir diese Wellen gibt, dann kommst du auch nicht vorwärts. Parce que si l'eau te ramène pas Alléluia. encore ces vagues, tu vas pas arriver. Und das ist das, was wir erreichen wollen. Et c'est ce que nous voulons encore atteindre. Nächste Folie bitte. Amen. Es ist Zeit, dass wir wirklich auf das neue Level gehen mit Gott. Il est temps que nous arrivons à un autre niveau avec le Seigneur. Und ich bin mir sicher, dass wenn du diese Geschichte nochmal zu Hause liest, du wirst noch mehr Dinge sehen. Et juste que si tu vas encore lire encore ce verset, tu vas encore comprendre beaucoup d'autres choses. Aber ich habe hier einfach nochmal für uns zusammengefasst, worum es geht. Dinge, die Gott in dir sehen möchte, bevor er dir dein Mandat gibt. Mais j'ai encore essayé de mettre toutes les choses qui sont importantes que Dieu a besoin de voir pour que tu puisses rentrer dans Viele ton mandat. Leute werden sagen, oh, guck mal, die Geschwister werden ordiniert. Beaucoup diront encore, regarde, ces frères et sœurs vont être encore ordonnés. Aber wenn du zugehört hast, ich habe eben gesagt, das Leben hat uns geprüft. Mais si tu as bien écouté, je te dis encore que la vie nous a encore Wir sind durch éprouvés. so viele Dinge gegangen, von denen ihr nicht mal wisst. Nous avons encore vécu beaucoup de choses que vous ignorez peut-être encore Deswegen aujourd'hui. wünsch dir nicht etwas, wofür du noch nicht die C'est Stabilität pour hast. cela, ne soupire pas après une chose que tu n'as pas encore la stabilité pour cela. Weil im Vers 1 sehen wir, Gott offenbarte sich den Jüngern. Das heißt, jemand, der in ein Amt Gottes tritt, muss in der Lage sein, die Offenbarung Gottes zu greifen. Parce que ici dans le verset 1, on dit que Dieu se révéla. Avant que tu puisses rentrer dans un mandat, tu dois avoir encore la capacité de pouvoir saisir la révélation. Und dann lesen wir weiter, dass man im Vers 7 sagt, da sagte jener Jünger, den Jesus liebte, zu Petrus, es ist der Herr. Et ici, nous voyons dans le verset 7, on dit encore que le disciple que Jésus aimait tant, il dit que c'est le Seigneur. Komm nicht an den Punkt, wo du fragst, ist das jetzt Gott oder ist es nicht Gott? N'arrive pas à un point où tu commences à t'interpeller si c'est vraiment Dieu ou c'est pas Dieu. Jemand, der in sein Mandat eintreten will, muss wissen, wenn es Gott ist oder nicht. C'est lui qui veut rentrer dans son mandat de savoir que si c'est Dieu ou Das c'est pas heißt Dieu. nicht, dass einem nicht Fehler passieren können, dass du denkst, okay, das war Gottes Stimme, das war es nicht. Aber Ça ne veut pas dire que tu pourras faire une erreur, que c'était la voix de Dieu ou du c'était musst pas la voix de Dieu. wenigstens in ein Level kommen, wo du weißt, dass selbst wenn 30 Leute dir sagen, das ist nicht Gott, du aber sagst, doch, das ist Gott. Mais tu dois arriver à un certain niveau que même Alléluia. si 30 personnes te disent que c'est pas Dieu, mais là tu sais autour de toi que c'est Dieu. Deine Haltung ist wichtig. Ta position est Wie importante. kommst du vor Gott? Comment est-ce que tu viens Kommst devant du Dieu? nackt? Tu viens nu Nach dem Motto, ja, Jesus liebt mich so, wie ich bin. en disant que oui, Jésus m'aime comme je suis. Ich brauche mich nicht zu verändern, J'ai pas besoin de weil die changer Gnade Gottes ist ja über mein parce que Leben. la grâce de Dieu est sur ma Das sind vie. diese Menschen, die nackt kommen. Ça, c'est les gens qui viennent nus. Aber nach 3,5 Jahren immer noch nackt. Mais après 3 ans et demi, tu es toujours nu. Wir reden hier von Menschen, die 3,5 Jahre eine Beziehung mit Jesus hatten. On parle des gens qui avaient 3 ans et demi d'une relation avec le Wir Seigneur. reden nicht von Menschen, die Jesus gerade begegnet sind. Nous ne parlons pas des personnes qui ont rencontré Jésus seulement à peine maintenant. Ein Prozess ist normal, Mais un processus, c'est normal. aber eine Haltung ist eine Entscheidung. Mais une position, c'est une décision. Hier geht es um eine Haltung, das heißt, du entscheidest dich, wie möchte ich Gott begegnen? On parle d'une position, donc tu décides comment est-ce que tu aimerais bien rencontrer Du Jésus. entscheidest diesem Gott dein Zehntel zu geben. Tu prends la décision de donner encore ta dîme Du au entscheidest dich, Seigneur. diesem Gott deine Zeit zu Tu geben. donnes la décision encore de donner à Dieu ton temps, Haltung. la position. Er warf sich in den See. Il s'est jeté encore à l'eau. Opferbereitschaft. Tu dois être prêt encore de te sacrifier, Einen Preis zu zahlen. de payer un prix. Bist du bereit dafür? Est-ce que tu es prêt pour cela? Du willst in ein Mandat? Tu veux rentrer dans un Du willst in mandat? ein neues Level? Tu veux arriver à un nouveau niveau? Du musst deinen Mann opfern. Tu dois encore sacrifier ton mari, Deine Kinder. tes enfants, Dein Spaß. tes loisirs, Deine Freunde. tes amis. Bist du bereit dafür? Est-ce que tu es prêt pour cela? Und als letztes einfach nochmal wirklich, das finde ich so wichtig, dass Simon selber die Netze genommen hatte oder das Netz genommen hat. Entschuldigung. Et ce que je trouve c'est important, c'est que Simon, il a pris de lui-même encore le filet, Eigeninitiative. les propres initiatives. Gemeinde, Les Eigeninitiative. propres Wartet initiatives. doch nicht immer, dass irgendjemand euch eine Ah. Idee gibt. N'attends toujours pas que Dieu te donne encore une idée, une Also wenn personne. Schwester Redi nicht macht, dann mach ich auch nicht. Donc si sœur il dit ne fais pas, donc moi je ne Oh, ferai pas. also eigentlich bräuchten wir wirklich mal neue Stühle in der Gemeinde. Normalement, on a besoin de nouveaux chaises. Aber wenn Sekretariat nicht macht, Mais mache ich si nicht. le secrétaire ne bouge pas, je fais rien. Der Kinderraum ist seit langem einfach vielleicht so. Encore la chambre des enfants, c'est depuis des années
années, c'est Aber ainsi. wenn Mama Fanny und Schwester Olivia nicht machen, mache ich auch nicht. Mais si maman Fanny et sœur Oliva ne font rien, moi je ferai Du rien. möchtest aufs nächste Level mit Gott. Tu veux arriver à un nouveau niveau avec le Seigneur. Gott liebt Leute, die Ideen haben. Ne? Amen. Dieu aime les gens qui ont des idées. Gott liebt Leute, die Ideen haben und die umsetzen. Yes. Et Dieu aime les gens qui ont des idées et qui les met Halleluja. encore à l'œuvre. Und Resilienz. Et la résilience. Das heißt mental fit sein. Et ça veut dire encore mentalement être fort. Weil du wirst durch Dinge gehen, wo du sagst, Gott, ehrlich. Du wirst durch Dinge gehen, wo du Parce que Gott tu sagst, passeras à travers des choses où tu diras vraiment, aber Seigneur, das braucht es, mais tu en as besoin aufs nächste Level zu pour kommen. arriver à un nouveau niveau. Amen. Ich glaube, wir kommen jetzt auch zum Amen. Ende. Je pense que nous arrivons aussi vers la fin. Wir gehen nochmal auf die nächste Folie. Ich glaube, das war die letzte. Je pense que c'est la dernière page. Ah, doch noch eine, genau. Jesus hatte die Jünger jahrelang ausgebildet und jetzt war es an der Zeit, sie in der Praxis zu erproben. Jésus-Christ a formé encore les disciples pendant tant d'années et il était temps maintenant qu'ils puissent encore les éprouver dans la pratique. Die Formel von am Anfang, La formule du début, die Erkenntnis waren die Lehren, die sie von Jesus bekommen haben. la connaissance était encore les enseignements qu'ils ont reçus de Jésus. Und diese Prüfung war die Praxis am See von Tiberias. Et l'examen était encore, cette pratique encore à la mer de Tibéria. Und die Veränderung von den Jüngern aus Lukas 5 Et le changement encore des disciples dans Luc 5 und 2 von den Jüngern in Et- Johannes 21 et les 2 disciples dans Jean war ihr 21, geistliches Amt. c'était encore le mandat spirituel. Weil wer das Wort Gottes kennt, weiß, dass danach die Apostelgeschichte begann. Et Richtig? si vous connaissez encore la parole, vous allez voir que c'est les actes des apôtres qui commencent. Ich glaube daran, dass Gott uns wirklich auf das nächste Level bringen will. Moi, je crois réellement que Dieu veut nous ramener dans un nouveau niveau. Aber ich glaube auch daran, dass es dafür viel mehr zu tun gibt, als einfach nur dafür Amen. zu beten. Et je pense qu'il y a encore beaucoup de choses à faire que de seulement prier pour cela. Ich möchte, dass du aufstehst und für dich betest. J'aimerais que tu te lèves et tu pries pour toi. Und dass du dir selber heute ein Versprechen gibst. Et que tu te fais cette promesse toi-même. Dass du sagst, am 3. September 2023 Que tu dises encore le 3 septembre 2021, 23 l'année prochaine, möchte 2022, ich nicht da sein, wo ich heute bin. j'aimerais pas être là où est-ce que je suis aujourd'hui. Ich weiß nicht, in welchem Bereich du dich verändern musst. Je ne sais pas dans quelle étape de ta vie tu aimerais bien changer. Ich weiß nicht, in welchem Bereich du auf das nächste Level gehen musst. Je ne sais pas encore dans quelle étape de ta vie tu dois encore avancer dans un autre niveau. Aber was ich weiß, ist, dass es einen Gott gibt, der die Menschen in dieser Gemeinde liebt und einen Plan mit ihnen hat. Mais je sais que dans cette église que Dieu a, encore dans cette église, il aime des gens Und et auch il für aimerait dich, bien wo auch te donner une immer, place. du diese Nachricht hören wirst, Et partout où est-ce que tu écouteras encore ce message, am 3.9.2023, le 3 du 9 2023, sei nicht da, wo du heute bist. ne sois pas là où est-ce que tu te trouves maintenant. Bete für dich selber. Prie pour toi-même. Herr Jesus, ich danke dir dafür, dass du uns liebst und dass du uns dieses Wort geschenkt hast, Herr. Dass du uns gezeigt hast, Vater, anhand deiner Jünger, dass sie auch von Level zu Level gegangen sind, Herr. Die Jünger sind nicht da stehen geblieben, wo du sie berufen hast. Herr, du hast sie verändert. Du bist mit ihnen durch einen Prozess gegangen. Du hast sie die Theorie gelehrt und du hast sie in der Praxis erprobt, Herr. Vater, und du hast ihnen das geistliche Mandat gegeben. Du hast sie ordiniert, Vater, weil du wusstest, jetzt sind sie bereit. Herr, ich bete für deine Gemeinde, dass auch die du jetzt noch einmal auf das nächste Level bringen willst, Herr, geh mit ihnen, Herr. Schenke ihnen die verschiedenen Schritte, die sie brauchen, um da anzukommen, Vater. Hilf ihnen da, wo sie keine Kraft haben. Schenke ihnen die Geduld mit sich selber, da, wo sie müde sind. Schenke ihnen die Resilienz, Vater, da, wo ihre mentale Kapazität zusammenbricht. Was auch immer du tust. Nächstes Jahr um diese Zeit wollen wir Zeugnisse hören. Nächstes Jahr um diese Zeit wollen wir Offenbarungen hören. Nächstes Jahr um diese Zeit wollen wir Menschen hören, die vom Level zu Level gegangen sind, Herr. Vater, wir vertrauen darauf, Vater, wie in Jeremia 29 steht. Du hast gute Pläne für uns, Herr. Und Vater, ich bete, Herr, dass diese Gemeinde, Vater, dahin kommt, wo du sie gesandt hast. Denn in unserer Berufung, Vater, stehen wir schon an dem Posten, Herr. Lass es uns einfach sichtbar sehen. Im Namen Jesus Christus haben wir somit gebetet. Halleluja. Gemeinde Gottes, wenn dich dieses Wort gesegnet hat, dann gib Jesus einen riesen Si la parole t'a Applaus. béni, encore applaudis pour Danke le für eure Seigneur. Aufmerksamkeit. Gott Alléluia. segne euch. Amen. Amen, Amen, Amen.